Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw, Laili Laika Komiti kaw nna woi awn ai hte Jinghpaw laika sharin shara sara num yan hpe, March 21 ya shani kaw nna 27 ya shani du hkra, Jaha ga rung kaw TOT wunkat sharin hpawng galaw ai re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kaw nna, Myen mung asuya daru magam ahkang aya hpe zing madu la kau sai shani kaw nna, jawng ma ni law malawng gaw, Myen hpyen gumshem dap ni up hkang ai jawng kaw n lung sai re majaw, ma ni laika hpang hkrat ai lam n byin na matu, buga hpung kata kaw nna laika sharin ya ladat hpe galaw wa ai hta, ma ni hpe grau nna jaw kaja hkrak ai hku sharin ya lu na matu, sara sarama ni hpe ya na zawn wunkat hpaw sharin ya ai re nga nna, Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw ningbaw Du Wa Htingnan yaw sam tsun ai. Hpyen yen kata kaw nga ai anhte kashu kasha ni hpe mung, anhte kashu kasha ni hpe mung Jinghpaw laika sharin ya na matu, dai nan dai anhte muklung kata kaw nga ai anhte kashu kasha ni, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng mung, asuya jawng mi pik timung, Jinghpaw laika yawng chye u ga, ngu anhte dai hpe yaw shaja let, Jinghpaw laika sharin ai sara, sara shalat ai, sara shalat ai magam bungli hpe anhte Jaha ga kaw na gaw ya ndai hpe matut nna galaw sa wa na re, matut nna, sara shalat ai sha n-ga, anhte Jaha ga kaw ndai Jinghpaw Wunpawng Htunghking de Laili Laika Hpung Ginjaw htunghking rung kaw nan Jinghpaw laika hpe anhte matut manoi sharin sa wa na masing hpe mung anhte galaw da ga ai law. Sharin hpawng hta jawng sara atsam ningja shajat, lak chyoi laika, Jinghpaw laika ka ladat hpaji, Jinghpaw laika sharin ladat, ma kaji lanu lahku ai hpaji hte, maumwi tsun hkai sharin ladat, Jinghpaw ga tsin chye ga hkra sharin jaw ya ladat ni hpe sharin ya ai lam chye lu ai. TOT wunkat hta Myitkyina muklum kata kaw nga ai KBC, RC, Shanglawt Hkristan, Madung, Anglican Hpung shagu na sara sara num ni marai 27 tup, sa du shanglawm sharin la lu sai re hpe shi sawk Amun Tang madun da ai.